Sida pan gelah ngajak i adi Diah Purbasari mai ke puri. Damis-damis urip gelah dak masing. Asapunapi indiké dados Palungguh Cokor Déwa nénten prasida ngambil Ida I Ari. Senjatan gelah bakat serah gelah bunga. Iya. Kan uget jampi-jampi to. Rawé-rawé rantas malang-malang. Gangsaran pamargi kirangan wiwéka Palungguh Cokor Déwa. Senjata raris serang Cokor Déwa pasti kok sampun kaon Ratu Agung. Satwaluya Cokor Déwa nyukserang jiwa premanan Palungguh Cokor Déwa Ratu Agung. Wah, bakat kuku munyi manis lah, Paman. Sabda tebira ané ngliputin lah, Paman. Agung. Sampunang Cokor Déwa sumendia. Mangkin titiang jagi ngaturang Cokor Déwa pamargi. Winaya Raja Pisuna negelaran. Nah, kénkén jadi gelah. Mangkin mawali Cokor Déwa. Uning sareng Ida Radén Jaya Winangun, rabin Ida nyolong semara sareng rakan Ida. Ih, belah saja kéto cara aturang Paman to. Nah, yén kéto jani gelah atur mawali. Mangkin rin. Mangda nénten kapanggih wiwékan titiang iring Palungguh Cokor Déwa. Titiang riin jagi tangkil mrika. Wah, lawan, lawan, lawan. Iraga lakar ka puri. Ngiring, Beli Agung. Ngiring, ngiring. Raga mesupin. Beli Agung, dong dini kecunduk tekén Beli Agung. Beli Agung nak kija? Beli mula ngalih déwa, pamekas Beli Agung Radén Jaya Winangun. Nah, ada ja lakar orang tiang tekén beli. Titiang polih simpang ka purin Beli Agung. Cingakin titiang, rabin Beli Agung nyolong semara ditu di puri, sareng rakan Beli Agung. Ini rakan beli nyolong semara, tekén rabin titiang. Ini Beli Agung, yén Beli Agung sangsaya tekén bos titiang, saksi makanan. Inggih titiang saksiné tu. Ngiring, Beli. Ngiring, ngiring. gelah, Bibi. Iring gelah jani mawali ka pekelon, Bibi. Inggih, Ratu. Adi buka kéné arin gelah. Beli Agung, dong niki anak Beli Agung putri mautama. Kalau udah nyolong semara pakai beli-beliné, pindahin. Pindahin ya. Pindahin sudah. Pindahin sudah. Sué sampun titiang makan, orang Beli Agung. Nah, kan sana. Lu pindah. Ya, sepatutné gagapan né bakal beli. Nanging né kapabang beli ngene adi ini. Raden Jaya Winangun. Dong suka ngrauh déwa, suka uli murah aja-aja. Kadén beli kebisan atas bangsa ini. Dong kéné beneran. Satmaka Déwa bayang-bayang hari itu. Di mana dia? Apa pelih hari ini Déwa, kanti Déwa belum. Ya, Kong. Dong kéné, belum kenal dia, Kong. Tundung titiang, saja aja dengan nyuana. Dong kéné, nyolong semara, dikit lagi. Inggih. Di Déwa ngorang beli nyolong semara, gitu. Yén kéné Déwa malih kuwe catur, gitu. Jani beli petaken, Déwa. Anak luh nyén ajak Déwa mai ka puri. Tiang sampun rabin arin Beli Agungé. Inggih. Arin gelah. Yo. Sing medal. Nah, kan wong nawang. Arin gelah Raden Jaya Winangun. Suba malaki rabi, suba manak gelah as. Riasta sa. Dongkok kéné pematin nyai mai. Kepure gelah. Eh, Beli Agung. Tong udah Beli Agung sewet. Arin beli ada demen sareng titiang. Arin beli né demen tekén kéto. Eh. Kéné. Yén suba kéné. Nah, nah, né jani bapa, wicara ané tepukan bapa, kadukitan ané tepukan bapa. Né sing ada lén. Wah, mantara jani langlang biru ané nglarang darma. Kéto. Sing Ratu Hyang Kawan. Titiang nunas pangampura ring Sing Ratu Hyang Kawan. Duaning wénten wicara sakadi puniki. Duaning narin titiang Raden Jaya Winangun nyeluhin titiang. Nyolong semara sareng ipin. Mawinan sakadi mangkin puniki, wénten upacara puniki, Ratu Begawan. Titiang nunas pangampura ring Ratu. Nah, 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 yén kéto nyén I Déwa. Jani sing nyandang sumulya I Déwa. Bapa dini lakar murip diadian I Dukat sané malem. Sané ada ledeh né ada di upunan I Déwa. Sawiréh I Déwa lipia ring sandang sanggan. Jani, ulengan kayun I Déwa. Bapa lakar gregepan mantra-mantra. Beli Agung. Beli Agung. Iya, Bu Sari. Ampura, kita meling. Langlang biru, Mén. Dong kéné kebisan Nyai. Darma Weci gelar Nyai. Satmaka Nyai mai ka wangun pura lakar sak ngasik indik urip. Yén kéné cutet Nyai mati di Eh, cai Prabu Winupura. Nah, né, tondéné waké maan ngugat gumin cainé dini di puri, waké sing suka. Né, gimana? Antosang parisan budaké. Nah. Adi, Raden Dayu Wilangun. Eno masih Diah Purbasari. Mapan jani anggan Déwa suba mandalani. Ngiring jani pamargin beli ngrastiti ring pamrajan agung. Apang prasida ritatkala Déwa mingkir ring pamargi lakar damel jagat. Laksana karya pamargi. Beli pamargin beli juga jani. Inggih, Beli Agung, titiang sairing, Beli Agung.